Dia 10 pa dia 21 lo bay ta Siman di Polis, cual cu cinco districto lo competi cu otro sanamente den diferente deportenan cu mi ta kere una bes esaki ta bekend via e comision di Siman di Polis, asina cu bosnan como medio di comunicacion lo haya sa pa asina nan participa conhuntamente cu nan cu nan, anto por bay ken ta lo sali campeon, cua ta e districto cu lo sali campeon di Siman di Polis e ora. Dus ta manda un saludo pa nan di bia y forsa y tambe exito cu Siman di Polis aki pa e gruponan y tambe e comision cu ta trahando duro tras di esaki. Diferente actividadnan cu boso lo ta bay ta teniendo parti, entre otro di diferente disciplina. Esey ta corecto, incluyendo softball, esunnan mas conoci, softball, karaoke night, Hersen Mystiek, Mensen Ergeniet, volleyball, basketball, etc. Dus esey ta lo sali den dia aki bekend pa e comision y tambe lo desea, manera mi a splica caba, tur clase di exito tambe na e personanan aki cu ta tras di comision y tambe exito na e gruponan cu ta participa, dus e coleganan cu ta bay participa den esaki. Sobre todo ta importante pa tene e polisnan aki den actividadnan asina aki social pa asina aki tambe nan por eherce nan trabou, mirando cu ta un trabou cu tin hopi su stress. Esey ta corecto. Esey ta duna nos e siman aki un tiki ontspan un tiki pa asina ey sigui nos trabounan diariamente.